Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе полиграфи ӗҫченӗсем Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗсене уявларӗҫ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче пухӑнчӗҫ. Театр алӑкӗсем уҫӑлсанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫыхӑну тытӑмӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашрӗ. Уйрӑмах район хаҫачӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ, тираж ҫинчен ыйтса пӗлчӗ. Сирӗн район питӗ мӑнаҫлӑ, ҫавӑнпа та тата лайӑхрах ӗҫлемелле. Знаксем виҫҫине Цветнойсене кӑлармастӑр, да? Цветной кӑларатпӑр хушӑран. Хаҫатсене хушӑран. Хамӑр патра пичетле Илӗртмелле. Хамӑр патра пичетле. Картинкисем илӗртеҫ пулсассӑн, хаҫата илеҫ, хаҫата ҫырӑнаҫ, хаҫата вулаҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ паллӑ ҫак куна журналистсем мӗнле ирттернине республикӑра пурӑнакансене тӳрӗ эфирта пӗлтерсе тӑчӗ. Кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче 48 ҫул каялла Хыпар хаҫат тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 16 кӑларӑм тухса тӑрать. Унӑн малашлӑхӗ тата хальхи вӑхӑтри пӗлтерӗшӗ пирки издательство ҫурчӗн директорӗ тата тӗп редакторӗнчен ыйтса пӗлетпӗр. Алексей Петрович, сире сӑмах. Пӗлтӗр пире нумай калаҫтарчӗ, шавлаттарчӗ. Оптимизаци текен кукӑле мӗнпе ҫимелле, ӑна мӗнле пӗҫермелле. Сентябрь иккӗмӗшӗнче пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн пата Атӑл-Волга холдингран тата Тантӑш хаҫат АУран пирӗн пата пӗтӗмпе 10 кӑларӑм куҫрӗҫ те, вара халӗ пӗр пӗтӗмпе кӑларса тӑратпӑр 16 хаҫатпа журнал е хаҫатсемпе журналсем. Пирӗнешкел издательство ҫурчӗ Раҫҫей Федерацийӗнче урӑх ҫуккӑ. Михаил Игнатьев журналистсене тӳрӗ эфирта саламларӗ, пурне те ӗҫре ӑнӑҫу тума вӑй-хал, сывлӑх сунчӗ. Паянхи куна пурнӑҫ лайӑх еннелле улшӑнса пырать. Ҫынсем курасшӑн, лайӑх хыпарсем итлесшӗн. Ҫавна кура пирӗн пурнӑҫра илес пулсассӑн издательство организацисене, пичет организацисене ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ ӗҫсем. Ҫак ӗҫсем паянхи куна влаҫ органӗсем валли те кирлӗ. Пӗрремӗш вӑл кирлӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫыннисене. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева уява уҫнӑ май 2013 ҫулта хаҫатсемпе журналсем, телевиденипе радио тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев журналистсем тӗрлӗ влаҫ тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсене вӑхӑтра асӑрхаса кун пирки вӑхӑтра пӗлтернишӗн тав турӗ. Чи пултаруллисене патшалӑх наградипе чысларӗҫ. Ҫемен Элкер Леонид Ильин ячӗллӗ преми лауреачӗсене саламларӗҫ. Федераци Канашӗнче Чӑваш Ен кунӗсене ҫӳллӗ шайра ҫутатнӑшӑн наци телевиденийӗ тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин директорӗн ҫумӗ Юлия Страйкова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулса тӑчӗ. Информаци кӑларӑмӗсен службин ертӳҫине Елена Гальперинӑна республика Пуҫлӑхӗн тав ҫырӑвне пачӗҫ. Регина Кубайкина, Республика.